السلام عليكم، نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نكتشفوا اتيكا جديدة، نشوفوا جميع les options اللي فيها والشكل الخارجي، ونشوفوا ال coffre ديالها، ونشوفوا ال motorisation ديالها، وفي الاخر نشوفوا الثمن. انتم عارفين، like، subscribe، abonner. شكرا بزاف. اتيكا جديدة هذه l'entrée de gamme. ها انتم كما تشوفوا les feux de jour ديالها allumage automatique، les phares antibrouillard، pare-chocs ديالها ouvrant باش يدخل l'air ب quantité كافيه لل motorisation ديالها، calandre chromée، capot ديالها جا في هذا الشكل هذا اللي كيعطيها لمحه رياضية في الفئة ديالها تاع ال compact luxury crossover SUV. من ال profil ديالها خوتي عندها les ailes musclées شي شوية، les jantes كيبداو من 17، المهم كاينين حتى ل 20 على حسب الفئة اللي اختاريتي في ال FR. Les rétroviseurs rabattables électriques chauffants فيهم six lumineuses. هنا les vitres ما عليهمش barres chromées حيت هادي l'entrée de gamme. كذلك جا toit، هاد la barre de toit جات في هاد ال look هذا. Voilà la barre de protection هنايا جات في ال couleur تاع ال carrosserie. Les feux arrière جاو intégrés في الباب تاع ال coffre، monogramme تاع الاتيكا، فيها les radars من القدام ومن اللور، ال caméra de recul، système d'exhaust جا مخبي. ال coffre ديالها الله، ال coffre ديالها كيهز 510 زائد les banquettes arrière rabattables باش تزيد في المساحة تاع التخزين ديالك، كتحكم بهم في هادي. اييه عندك pack secours جات فيه الاضاءة plan اخوتي. هذا اتيكا سيارة حققت واحد النجاح كبير، كتنتمي لل groupe تاع الفولكس فاغن، شركة صبليونيه ولكن كتنتمي لل groupe تاع الفولكس فاغن، عندها motorisation تاع الفولكس فاغن. هما les banquettes arrière جاو هنايا في l'entrée de gamme en tissu، كتجي في الفئة العامره بال cuir، l'Isofix من اجل تثبيت وسلامه الاطفال. عندك هنايا هاد ال pont تاع ال distribution يقدر ي déranger شي واحد اللي تيجلس هنايا على حسب الحجم ديالو. ال port تاع ال USB، climatisation مزيان. زائد عندك هنايا الاضاءة في ال centre تاع véhicule، plein feu ديالها جا في هاد ال couleur. الطوموبيله من الداخل en tissu، les vitres électriques، ال poignées ديالها جا في هاد الشكل هكذا. هنايا insert décoratif نقدر نقولو piano black. Voilà انت les sièges ديالها réglables manuel. هاد اللعيبات هادو كتحس بهم ديك الحلاوة تاع الطوموبيله الجديدة. Réglage تاع l'allumage auto، هذا ال climatisation automatique bi-zone. عندك هنايا écran تاع 10 pouces multifonction، يعني adaptatif مع الابل والاندرويد، اسمحوا لي adaptatif مع الابل والاندرويد. كذلك عندك هنايا فيها كتشوف فيها l'état تاع الطوموبيل ال véhicule، كتشوف بها l'état تاع الطوموبيل، ال motorisation ديالها و les modes drive. كذلك عندك هنايا ordinateur de bord كيف ما كتشوفوا. ال console centrale عندك جوج تاع les ports تاع ال USB وال auxiliaire، عندك des espaces de rangement، boîte vitesses automatique DSG تاع 6 تاع les rapports سميتو ديالها، stop start éco démarrage sans clé، frein à main électrique، cup holder، accoudoir central مزيان كمساحه تخزين. Boîte à gants ديالها هنايا جات فيها الاضاءة مزيان، هذا هادشي زوين. اجي نشوفوا ال motorisation ديالها. الباب ثقيل تبارك الله. Voilà ال motorisation ديالها كتجي puissance normale 143 chevaux، ال couple ديالها 3.2. 320 نيوتن متر اللي كيدير من 1750 حتى ل 3000 tours par minute. Boîte vitesses automatique DSG، 6 تاع les rapports، كتجي اوتوماتيك الخوت. ال coffre ديال الطوموبيل 510، consommation mixte 5.3 لتر في كل 100 كيلومتر. سمحوا لي، ما شاء الله الموتور ديالها زوين، يعني قوي و بحال الموتور تقريبا بحالو بحال تاع T-Roc في الفولكس فاغن. كيف ما قلت لكم ال motorisation ديالها قويه، 143 chevaux، 320 في ال couple ديالها اللي كدير من 1750 حتى 3700 و 500 tours par minute. صناعة المانيه، شركة صبليونيه. L'entrée de gamme هي هذه، وكيف ما وريت لكم لهيه العامره عليها اللي فيها toit panoramique. شوفوا الطوموبيله من الداخل، الباب plastique tissu، vitres électriques، poignée جا في هاد ال couleur هكذا، des espaces de rangement، les banquettes arrière rabattables جاو هنايا en tissu. الله، عندك هنايا deux sorties تاع ال climatisation، prise تاع ال USB، l'Isofix من اجل تثبيت وسلامه الاطفال. Toit panoramique، شوفوا معايا كبير ما شاء الله. اجي نشوفوا الطوموبيله ك conducteur و passager اللي تيجلس في القدام. Voilà، insert décoratif en aluminium، poignée جا في هاد ال couleur هذا، centralisation، des espaces de rangement، système de sonorisation. شوفوا les sièges ديالها جاو en tissu في هاد الفئة هادي. بسم الله. ال volant ديالها جا en cuir، فيه خياطة بيضاء، 3 branches multifonctions، des boutons كتحكم فيهم في ال console centrale ديالك، des boutons فيهم كتحكم فيهم في l'ordinateur de bord، limiteur régulateur de vitesse، جا على شكل حرف D رياضي. هنايا tableau de bord ديالها كيف ما كتشوفوا plastique، écran تاع 10 pouces، زائد climatisation bi-zone. عندك كذلك des espaces de rangement، port تاع ال USB، auxiliaire، démarrage sans clé، stop start éco، boîte vitesses automatique، frein à main automatique، cup holder، accoudoir central.